Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj haj tseem muaj lub sij hawm, muaj lub caij lub nyoog los mus piav pem thiab los mus tham dab neeg pub rau peb tau mloog dua. Nyob li hnub no los kuv dab neeg Hmoob kuj los npaj tau zaj dab neeg Lwm Tooj Xeeb ntawm no yuav coj tuaj tham pub rau peb mloog tsim kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Es yog li no kuv thov cov caw tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj cov ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws nej txhua txhua leej txhua tus ho los nrog kuv mloog zaj dab neeg ntawm no seb. Es nyob rau zaj ntawm no kuv dab neeg Hmoob ho yuav muab tham thiab muab piav, muab pib mus xaus zoo li cas. Es txawm kuv dab neeg Hmoob ho yuav muab piav tau ua tab ua tauv, piav tau tsis muaj paus tsis muaj ntsis los thov kom nej ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li no kuv thov muab tham muab piav thiab muab pib mus xws li tom ntej no. Nyob rau lub sij hawm caij ntug thaum uas yawg Paj Zeb thiab Tooj Xeeb nkawd tau sib ntaus sib tua sib tawm tsam los mus, ces nyob rau ntawm Tooj Xeeb nkawd los kuj raug mob me ntsis me ntsis thiab. Yog li no Tooj Xeeb nkawd thiaj li tau txiav txim siab tig rov qab los mus so rau ntawm Pov tus txheeb ze no lawm. Ho nyob li ntawm yawg Paj Zeb lawv ces lawv pab no kuj raug sab hnyav kawg nkaus li. Lawv thiaj li tau sib phoj sib phoj lawv tus kheej los mus so rau pem yawg Paj Zeb tsev lawm. Nyob rau thaum no yawg Paj Zeb nws tus kheej raug mob thiab raug sab heev. Ho nyob li ntawm Hawj lawv pab no los kuj raug mob thiab raug sab kawg nkaus li thiab. Tej ntsej muag thiab tej pov kub mas doog dub nciab xwb ntag. Thaum ntawd yawg Paj Zeb thiaj li hais kiag rau Hawj hais tias, Tsuas tsuag koj kav tsij mus ce ib tais ntim dej los rau kuv tam sim no, thiab koj kav tsij mus rau kuv chav hauv mus nqa kom tau kuv peb daim ntawv xov txheej daj uas kuv muab tso rau pem kuv lub thaj pem coj los rau kuv yuav siv hauj lwm tam sim no. Hawj thiaj li sawv tsees los mus ce kiag tau ib tais ntim dej los txawb ntua rau ntawm yawg Paj Zeb xub ntiag tag nrho, thiaj li ncaj qha los mus rau hauv yawg Paj Zeb chav hauv no, thiab los mus nthos nkaus tau yawg Paj Zeb peb daim ntawv xov txheej daj hauv no nqa tawm plaws rov qab los. Thaum los txog rau nram no, Hawj thiaj li cev ntua peb daim ntawv xov txheej daj ntawd rau yawg Paj Zeb. Thaum no yawg Paj Zeb thiaj li hais kiag rau lawv cov hluas no hais tias, Nej ob peb tus hluas ntawm ko los pab tuav kuv es kuv yuav zaum rau ntawm no seb. Es yog li ntawd lawv ob peb tus hluas no thiaj los muab yawg Paj Zeb tuav, yawg Paj Zeb thiaj li maj mam phoj phoj nws tus kheej zaum rau hauv av lawm. Lub sij hawm ntawd yawg Paj Zeb thiaj li khaws nkaus tais ntim dej ntawd coj los txawb kiag rau ntawm nws hauv ntej, thiab thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab rau lub tais ntim dej ntawd tag nrho xwb. Ua cas lub tais ntim dej ntawd txawm siv npau npuav dhi hauv tuaj hos ncho pa lug lawm ntag. Tam sim ntawd xwb yawg Paj Zeb thiaj li muab kiag nws peb daim ntawv xov txheej daj ntawd coj los txog ntua, thiaj li tshuab kiag ib zaj khawv koob rau tag nrho. Ua cas tam sim ntawd xwb peb daim ntawv xov txheej daj ntawd txawm siv ciaj nrov plawg cuag nkaus li thaum uas koj xuas roj ywg rau cov ntawv es koj txhuam ntais rau ntag. Thaum no yawg Paj Zeb thiaj li muab kiag peb daim ntawv xov txheej daj uas tseem tab tom cig cig ntawd coj los rau kiag tog uas cig cig saum no rau lub tais ntim dej ntawd xwb. Ua cas lub tais ntim dej ntawd txawm siv ciaj nrov plawg li no tuaj, xa ua Hawj lawv pab no ceeb zom zaws lawm ntag. Nyob rau thaum no yawg Paj Zeb thiaj li muab kiag tais ntim dej ntawm no coj los haus kiag ib pas tag nrho, thiaj li muab nws ob sab tes coj los mus rau rau hauv lub tais ntim dej no tag, thiab thiaj li muab nws ob sab tes ntawm no coj los mus pos nkaus nws lub qhov txhab nyob rau ntawm nws lub hauv siab. Thaum ntawd yawg Paj Zeb mas qw nrov li nrov hos nyob rau ntawm nws lub hauv siab uas nws ob sab tes pos rawv ntawd mas ncho pa lug xwb. Tau tib pliag ntshis ntawd tag, yawg Paj Zeb thiaj li ua pa xoob xuav hos lub qhov nqaij uas tseem los los ntshav ntawd ntshav cia li tu nrho lawm ntag. Tsuas yog hais tias tseem hnov mob tsuj tsawv hos lub qhov nqaij ntawd tseem rhiab rhiab tas zog li. Ces txij ntua thaum ntawd los yawg Paj Zeb thiab Hawj lawv pab no cia li ciaj yeeb ncuab thiab lawv cia li ntxub kiag Tooj Xeeb lawm ntag. Tib lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb, yawg Paj Zeb thiab Hawj lawv pab no thiaj li los sib sab laj thiab lawv thiaj li nrhiav tau ib lub tswv yim hais tias lawv yuav mus dag rau Hawj txiv uas yog yawg Faiv Txiab hais tias Tooj Xeeb nws tau muab Hawj tua tuag nyob rau tom yawg Paj Zeb lawv lub zos tom no lawm. Vim yog hais tias Tooj Xeeb tuaj mus txeeb Hawj tus hluas nkauj tham, es thaum ntawd Tooj Xeeb thiaj li tau muab Hawj tua lawm. Yog li no mas yawg Faiv Txiab yuav tsum tuaj muab Tooj Xeeb ntes coj mus kaw thiab coj mus khi xwb xwb mas thiaj yuav tag. Es thaum Tooj Xeeb mag khi thiab mag kaw nyob rau nram nkuaj lawm, nws thiaj yuav ua tsis tau li cas rau yawg Paj Zeb lawv pab no. Es thaum no lawv mus muab Tooj Xeeb tua mas thiaj yuav yooj yim no. Ces thaum lawv sib sab laj tau lub tswv yim li no tag, ces lawv thiaj li tso kiag ob tug neeg ntawm lawv pab no sam nees ntws khiav ceev li ceev tuaj rau nraum yawg Faiv Txiab lawv lub zos nraum no lawm. Ho nyob rau ntawm Tooj Xeeb nkawd ces hnub tom qab ntawd Tooj Xeeb nkawd tus kheej los kuj zoo me ntsis me ntsis lawm thiab. Yog li no nkawd thiaj li tau npaj nkawd tus kheej zoj zeeg thiab nkawd thiaj li tau rov qab los mus tsev lawm. Nyob rau tom lub zos Roob Liag tom no, thaum ntawd lub hnub twb qaij nroos rau puag tim npoo roob, ho cov niam cov txiv mus ua liaj ua teb los lawv twb pib los zom zaws lawm. Lub sij hawm ntawd ua li cas ho muaj ob tug hluas neeg sam nees ntws khiav ceev li ceev tuaj thiab nkawd caij nkawd ob tug nees khiav ceev li ceev dua nram yawg Faiv Txiab tsev lawm. Ho nyob rau ntawm yawg Faiv Txiab ces hnub ntawd los nws kuj nyob hauv tsev thiab xwb, nws kuj tsis mus ua liaj ua teb. Thaum ntawd yawg Faiv Txiab tseem tab tom hauv luam yeeb ncho pa puj pov hauv tsev no, ua cas nws txawm sim hnov muaj ob lub suab nees quaj hee lawm ho khiav ceev li ceev tuaj nres kiag nraum yawg Faiv Txiab qhov rooj nraum no thiab thiaj li hu yawg Faiv Txiab hais tias, Ub, thov txim ntau, ua li no ntawm no puas yog tswv zos Faiv Txiab lub tsev ne? Yawg Faiv Txiab thiaj li tso plhuav nws lub yeeb thooj tso tseg thiab nws thiaj li tawm plaws tuaj mus nraum zoov nraum no saib no, ua li cas ho muaj ob tug hluas tuaj txog rau ntawd. Thaum ntawd yawg Faiv Txiab thiaj li teb rau ob tug hluas no hais tias, Kuv ces txawm yog tus tswv zos Faiv Txiab nyob rau hauv lub zos no ntag. Yog li no neb tuaj muaj hauj lwm dab tsi ob tug hluas? Nyob rau thaum no, ob tug hluas ntawm no txawm piav tsuag tsuag lawv tej tswv yim uas lawv npaj yuav tuaj dag yawg Faiv Txiab no pub rau yawg Faiv Txiab mloog tag. Thaum ntawd yawg Faiv Txiab mas chim tsis chim li. Yawg Faiv Txiab thiaj li teb nrov thawv rau ob tug hluas no hais tias, Ua li puas yuav muaj tseeb li neb hais ob tug hluas? Yog neb tsis paub tseeb thiab tsis pom meej mas tsis txhob lam tau los tuaj dag kuv tus Faiv Txiab ntawm no na. Neb puas paub hais tias lub txim dag kuv tus Faiv Txiab ntawm no nws yog lub txim tuag no? Thaum ntawd los ob tug hluas ntawm no kuj teb nrov thawv rau yawg Faiv Txiab thiab xwb ntag. Ces ub, thaum ntawd yawg Faiv Txiab chim heev lauj. Yog li no yawg Faiv Txiab thiaj li ncaj qha mus hais nws cov tub teg tub taw, mus hu kiag nws cov neeg ua hauj lwm nrog rau nws tuaj txog ntua. Yawg Faiv Txiab thiaj li piav tsuag tsuag tej teeb meem ib puas tsav yam li thaum ob tug hluas ntawd tau tuaj hais rau yawg Faiv Txiab rau lawv cov neeg no mloog tag. Lawv thiaj li npaj zoj zeeg, tus nqa hlua los muaj, ho tus nqa pas nqa riam los muaj. Thaum no lawv thiaj li ncaj qha tuaj rau nram Tooj Xeeb tsev nram no, yuav muab Tooj Xeeb ntes coj los mus khi thiab muab Tooj Xeeb ntes coj los mus teem txim ntag no. Tiam sis thaum lawv tuaj txog rau nram Tooj Xeeb tsev, ces Tooj Xeeb kuj tsis nyob hauv tsev lawm, tsuas tshuav Tooj Xeeb niam thiab nrog rau Tooj Xeeb ob tug muam lawv nyob hauv tsev xwb. Yog li no thaum no yawg Faiv Txiab thiaj li hais npau taws vog rau Tooj Xeeb niam hais tias, tam sim no Tooj Xeeb mus dua qhov twg lawm? Tooj Xeeb niam thiaj li ntsia ntsia lawv tag thiab thiaj li teb rau yawg Faiv Txiab hais tias, Ub, hnub ib no Tub Pov thiab Tooj Xeeb nkawd sib sib tham hais tias nkawd yuav mus tham hluas nkauj rau nraum lub zos Tiaj Moog nraud no. Nkawd twb mus tau ob hnub no lawm, twb tsis tau pom nkawd los txog tsev li as. Es yog li no nej muaj hauj lwm dab tsi yuav tuaj ntsib tub Tooj Xeeb no? Yawg Faiv Txiab thiaj li piav tsuag tsuag nws tej teeb meem ntawd rau Tooj Xeeb niam mloog tag. Thaum ntawd Tooj Xeeb niam mas quaj zuav zuav ho plawv mas tshuav nres lawm xwb, vim rau qhov Tooj Xeeb niam nws paub lawm hais tias lawv ua lub neej twb txom nyem txaus lawm. Tsis tas li ntawd xwb los twb tsis muaj tus txiv los pab lawm thiab. Yog hais tias tseem txhaum plaub li no thiab mas ntshe yuav kawg raug coj mus kaw thiab coj mus tua pov tseg lawm xwb. Ces ub, thaum no Tooj Xeeb niam mas quaj vig vwg rau ub rau no, ncig tuj tws rau pem tuj tws rau nrad, ua dab tsi los ua tsis tsheej li. Ho nyob li ntawm yawg Faiv Txiab ces nws kuj xav hais tias Tooj Xeeb niam dag xwb. Thaum ntawd nws thiaj li tau kom nws cov neeg no kom yos los mus rau hauv Tooj Xeeb lawv tsev los mus tshawb thiab los mus nrhiav Tooj Xeeb ntag no. Tiam sis lawv kuj nrhiav tsis tau Tooj Xeeb li thiab. Ces nyob rau thaum no yawg Faiv Txiab haj yam ntseeg tau hais tias tej lus uas ob tug hluas ntawd tuaj hais rau kuv mas yeej muaj tseeb lawm tiag. Ntshe tus Tooj Xeeb ntawm no nws paub nws plaub mob es nws khiav nkaus lawm xwb. Yog li no thaum no yawg Faiv Txiab nws thiaj li xav hais tias cia lawv nrhiav Tooj Xeeb nyob ib cheeb tsam hauv lub zos no tso. Yog hais tias lawv nrhiav tsis pom ces lawv mam li mus nrhiav los tom lub zos Tiaj Moog tod no. Yog li no yawg Faiv Txiab lawv pab no lawv kuj nrhiav tsis pom Tooj Xeeb nyob rau hauv Tooj Xeeb lub tsev, lawv thiaj li tau rov qab los mus nrhiav rau hauv zej hauv zos no lawm. Tiam sis mas thaum uas yawg Faiv Txiab lawv pab no yuav tig rov qab los mus, yawg Faiv Txiab thiaj li tau hais rau Tooj Xeeb niam hais tias, yog hais tias thaum twg Tooj Xeeb los tsev no, ces nej kav tsij tuaj qhia rau kuv na. Txhob cia kuv paub hais tias Tooj Xeeb los tsev es nej muab Tooj Xeeb zais. Yog hais tias kuv paub hais tias nej muab Tooj Xeeb zais no, kuv ntes tau mas kuv haj yam muab lub txim hnyav rau na. Tiam sis yog hais tias Tooj Xeeb nws paub nws plaub mob es nws tuaj lees nws lub txim, ces tej zaum kuv kuj yuav tsis muab lub txim tuag rau thiab. Thaum hais li no tag yawg Faiv Txiab lawv pab no thiaj li tau los mus lawm. Lub sij hawm no nyob rau tom yawg Paj Zeb lawv pab no, ces thaum uas yawg Paj Zeb lawv tau tso lawv ob tug neeg tuaj mus lawm, tib pliag ntshis no xwb yawg Paj Zeb thiaj li xav tau ib lub tswv yim lawm hais tias, cia kuv sau ib tsab ntawv mus rau kuv tus phooj ywg no tso, es seb kuv tus phooj ywg ntawm no nws puas ho muaj lub tswv yim twg tuaj pab tau kuv, tuaj pab nrog kuv rhuav tshem tus nyuag Tooj Xeeb ntawm no ntag. Thaum yawg Paj Zeb nws xav tau li no tag, nws thiaj li los sau tau ib tsab ntawv muab coj los khi rau ib tug nquab sab ko taw, thiab thiaj li tso tus noog nquab ntawd ya mus lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Tooj Xeeb thiab Pov nkawd tau los mus tsev ntawd, ces ua li cas thaum ntawd nkawd nyuam qhuav los mus txog rau tim ntug zos xwb, txawm sis muaj ib pab neeg li ntawm kaum tawm leej tuaj txog rau ntawd thiab. Tooj Xeeb nkawd mam li ua zoo saib no, ua li cas pab ntawd ho yog tswv zos Faiv Txiab lawv. Ho nyob li ntawm yawg Faiv Txiab lawv pab no, thaum lawv pom dheev Tooj Xeeb nkawd los txog ntua rau ntawd xwb, lawv mas dhia vij vog tuaj mus puav Tooj Xeeb nkawd rau hauv plawv thiab hais rau Tooj Xeeb hais tias, neb tsis yeem nti na, neb puas paub hais tias tam sim no neb muaj txim txhaum loj heev, neb kav tsij nyob zoo zoo rau peb cuab thiab peb khi xwb. Thaum ntawd lawv thiaj li dhia zoj zeeg los yuav muab Tooj Xeeb thiab Pov nkawd khi no. Tiam sis Tooj Xeeb kuj ua tawv tawv rau lawv thiab thiaj li hais rau lawv hais tias, nej ua dab tsi li no rau wb? Wb twb tsis tau muaj kev txhaum dab tsi li, ua li cas nej lam tau lam tuaj muab wb khi li no? Nyob rau thaum no mas yawg Faiv Txiab chim thiab npau taws heev. Yawg Faiv Txiab mas ua ntsej muag dub nciab ho ua ntsej muag hiav nciab rau Tooj Xeeb xwb ntag. Yawg Faiv Txiab thiaj li hais rau Tooj Xeeb hais tias, tam sim no koj muaj lub txim txhaum loj heev lawm, yog li no koj kav tsij nyob zoo zoo rau peb cuab thiab peb khi xwb na. Plaub ntug dab tsi tom ntej tom qab mus txog nram vaj nram tsev tso peb mam li tham. Thaum no Tooj Xeeb nkawd thiaj ua tsis tau tes li cas, thiab nkawd twb tsis nkag siab hais tias yog vim li cas lawv thiaj li lam tau lam tuaj ua li no rau nkawd. Yog li no Tooj Xeeb thiab Pov nkawd thiaj li raug yawg tswv zos Faiv Txiab lawv pab no muab khi cab coj los mus rau nram tsev lawm. Thaum lub sij hawm lawv los txog rau nram yawg Faiv Txiab tsev ntawm no, lawv kuj los nug Tooj Xeeb thiab los xwj Tooj Xeeb. Tsis tas li ntawd xwb, lawv haj tseem ua tawv tawv rau Tooj Xeeb kom Tooj Xeeb lees nws lub txim txhaum no. Tiam sis Tooj Xeeb los nws yeej tsis lees li ntag, vim rau qhov nws yeej tsis tau tua Hawj li. Nyob rau thaum no lawv sib hais ib pliag tsis mus tsis los, ho Tooj Xeeb nws tus kheej los nws kuj yeej tsis lees li thiab. Thaum no yawg Faiv Txiab thiaj li hais rau lawv hais tias, yog tus Tooj Xeeb ntawm koj tsis lees nws lub txim ces cab coj mus tua pov tseg lawm tim ntug zos xwb. Ho nyob li ntawm Pov ces nws tsis muaj feem cuam tshuam nrog, yog li no lawv thiaj tau tso Pov lawm. Tiam sis nyob rau ntawm Tooj Xeeb ces lawv muab cuab thiab muab khi cab tuaj mus rau tim ntug zos yuav muab tua pov tseg lawm xwb ntag. Nyob rau hauv lub zos Roob Liag no, nyob rau tim ntug zos sab uas hnub poob ntawd, ces txawm muaj ib lub zeeg tiaj kuj dav dav kawg nkaus li. Nyob rau ntawm lub zeeg tiaj no mas sawv daws pheej cab cab nyuj cab twm tuaj tso si nraud. Tsis tas li ntawd xwb, lub zeeg tiaj ntawm no kuj yog ib lub chav pob nyob rau hauv lub zos no thiab. Txoj ncauj ke uas yuav tuaj mus lawm tom lub zos Tiaj Moog tom no, ces kuj yog tuaj hla lub zeeg tiaj ntawm no tuaj mus thiab xwb ntag. Ces nyob rau thaum ntawd lawv thiaj li cab Tooj Xeeb tuaj mus khi rau ntawm lub zeeg tiaj ntawm no. Nyob rau thaum ntawd mas cov niam cov txiv nyob rau hauv lub zos no sawv daws mas tuaj ntsia coob kawg nkaus li. Nyob rau hauv lub zeeg tiaj no, ces lawv kuj txhos tau ib cov pas uas yog cov tswg nyuj kuj siab thaj tsam li ntawm ib tawm neeg ntawd thiab. Thaum uas lawv tso nyuj si nraud ntawd es lawv pheej muab nyuj coj los mus khi ntag. Ces thaum no lawv thiaj li cab Tooj Xeeb los mus khi rau tus pas no, thiab yawg Faiv Txiab thiaj li hais rau cov niam cov txiv nyob rau hauv lub zos no hais tias, hais li no rau nej cov niam cov txiv nyob hauv lub zos no na, tam sim no tus Tooj Xeeb ntawm no nws tau muab kuv tus tub Hawj tua tuag nyob rau tom lub zos Tiaj Moog tod lawm. Tiam sis nws yeej tsis lees hais tias nws yog tus tua li. Yog hais tias nws lees zoo zoo los, ces lub txim tuag tej zaum kuv yuav tsis muab rau. Tiam sis tam sim no nws twb tsis lees lawm, ces yuav tsum yog siav pauv siav xwb ntag na. Ho yog tsis li ntawd ces yuav tsum nqa kom tau 30 choj nyiaj tuaj txawb nrov nrawv rau ntawm no, kuv thiaj li yuav nrog hais na. Ces thaum no Tooj Xeeb lawv los kuj tsis muaj nyiaj li thiab. Nyob rau peb Hmoob lub txheej choj thaum ntawd, yog yuav muaj 30 choj nyiaj mas tsuas yog cov uas ua lag ua luam thiaj li yuav muaj xwb. Ho dua li cov ua liaj ua teb xwb ces heev kawg tsuas yog li ob peb choj los mus rau plaub tsib choj tej ntawd xwb. Ces nyob rau thaum no Tooj Xeeb niam thiaj li tuaj txog rau ntawd thiab thiaj li quaj quaj los mus thov rau tswv zos Faiv Txiab hais tias, hais li no rau koj ua tswv zos Faiv Txiab na, kuv tus me tub ntawm no yog ib tug tub uas mloog lus tshaj plaws li. Hais txog qhov yuav tua neeg xwb mas kuv ntseeg tau hais tias kuv tus tub ntawm no yeej tsis lam yuav tau tua neeg li. Yog li no thov koj ua tswv zos ho tso kuv tus me tub los. Yog hais tias nej yuav yuav nyiaj li cas los kuv mam li mus khwv mam li mus nrhiav los rau nej. Thaum no yawg Faiv Txiab thiaj li nthe nqho rau Tooj Xeeb niam hais tias, koj tus tub ntawm no txhaum twb txhaum lawm, lub txim txhaum no yog lub txim tua neeg lawm. Yog hais tias tsis muaj nyiaj ces kawg siav pauv siav xwb. Nyob rau thaum no Tooj Xeeb niam thiaj li tau quaj quaj thiab los mus plhws Tooj Xeeb nyob rau tom no. Tooj Xeeb niam thiaj li hais rau Tooj Xeeb hais tias, me tub, es yog li koj puas tau tua tswv zos Faiv Txiab tus tub Hawj no? Yog hais tias koj tau tua lawm no ces kuj qhia los, ho yog hais tias koj ho tsis tau tua no los kuj qhia los rau kuv ua niam, es kuv thiaj li yuav paub pab koj. Tooj Xeeb nws thiaj li teb rau nws niam hais tias, kuv yeej tsis tau tua Hawj kiag li. Tiam sis lub sij hawm uas wb mus txog rau tom lub zos Tiaj Moog tod ces wb txawm pom Hawj nrog rau ib pab hluas lawv tau ua phem rau ib tug ntxhais nyob rau tom lub zos tod. Yog li thaum no kuv thiaj tau los mus cuam tshuam thiab kuv thiaj tau los mus pab tus ntxhais ntawd, es peb thiaj li tau los sib tawm tsam thiab sib ntaus sib tua me ntsis me ntsis li ntawd xwb. Ho hais txog qhov tua neeg ces kuv yeej tsis tau tua li. Tiam sis thaum ntawd yawg Faiv Txiab mas nthe nqho ua tawv li tawv xwb. Yawg Faiv Txiab thiaj li nthe nqho nws cov neeg los mus rub Tooj Xeeb niam, xav ua Tooj Xeeb niam ntog qaug pes coog rov qab los rau tom no. Lub sij hawm ntawd Tooj Xeeb niam thiaj li quaj txhos caug ntua los mus thov yawg Faiv Txiab rau pem no thiab hais rau Faiv Txiab hais tias, thov koj ua tswv zos ho zam txoj kev dav rau kuv tus me tub thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd txawm hais tias Tooj Xeeb niam yuav thov yawg Faiv Txiab npaum li cas los yawg Faiv Txiab yeej nthe nqho thiab ua tawv qhawv xwb ntag, yuav tua Tooj Xeeb pov tseg txawm yuav tua xwb xwb li ntag. Tib pliag nyob rau lub sij hawm ntawd xwb, yawg Faiv Txiab thiaj li nthe nqho thiab hais rau cov niam cov txiv nyob rau hauv lub zos no hais tias, tus nyuag Tooj Xeeb ntawm no nws tau muab kuv tus tub tua lawm. Hais txog nqi taub hau ntawm kuv tus tub txoj sia los nws yeej tsis muaj li thiab. Yog li no tam sim no kuv yuav muab tus Tooj Xeeb ntawm no txiav caj dab rau peb sawv daws tau saib, vim rau qhov lub txim tua neeg ntawm no nws tsim nyog yog lub txim tuag lawm. Ces thaum ntawd yawg Faiv Txiab thiaj li nthe nqho nws cov neeg los mus muab Tooj Xeeb txiav caj dab no. Tiam sis ua cas thaum ntawd cia li muaj kiag ib lub suab txiv neej yawg hais lus laus ntxhawv nram lawv qub qab tuaj hais rau yawg Faiv Txiab hais tias, yawg Faiv Txiab, ua ntej koj yuav tua ib tug tib neeg twg, nyob rau ntawm koj tes puas tau muaj pov thawj tim khawv txaus? Los yog hais tias koj lam tau lam ntov ntoo tsuam muas txhov, saib dej ua ntu saib neeg ua plhu xwb? Thaum ntawd lawv sawv daws thiaj li tig zom zaws los mus saib no, ua li cas ho muaj ib tug txiv neej yawg laus laus plaub hau dawb paug, ho hwj txwv ntev dhawv kuj dawb paug thiab. Kev hais lus mas kev tuaj rau pem yawg Faiv Txiab lawv pab no lawm, ho nyob rau ntawm nws sab tes laug ces tuav rawv ib rab ntaj xwb. Tus ntawd ces txawm yog yawg Paj Lwv ntag. Thaum no los yawg Faiv Txiab kuj teb nrov thawv rau yawg Paj Lwv hais tias, kuv tus Faiv Txiab ntawm no ua tswv zej tswv zos los mus tau npaum li no lub xyoo, kuv yeej tsis tau lam tau lam ua saib tsis taus leej twg li. Yog hais tias kuv tsis muaj pov thawj tim khawv, ces kuv yeej tsis lam tau lam ntes koj tus tub Xeeb Ntxwv ntawm no kiag li ntag. Yog li no nyob rau thaum no yawg Paj Lwv thiab yawg Faiv Txiab nkawd thiaj li sib cav tsis mus tsis los. Thaum ntawd yawg Paj Lwv thiaj li hais rau yawg Faiv Txiab hais tias, yog hais tias koj muaj pov thawj tim khawv txaus no, es yog li ntawd leej twg thiaj li ua tau pov thawj hais tias Kuv tus tub Tooj Xeeb ntawm no tua koj tus tub Hawj no. Thaum no yawg Faiv Txiab thiaj li rub kiag ob tug hluas uas thaum ntawd tuaj tso xov rau yawg Faiv Txiab no tawm plaws los thiab thiaj li hais rau yawg Paj Lwm hais tias, ntawm no txawm yog ob tug neeg uas pom kiag ntawm nkawd ob lub qhov muag hais tias koj tus tub Tooj Xeeb tau muab kuv tus tub Hawj tua lawm ntag. Es yog li no kuv qhov pov thawj no puas tau txaus? Nyob rau thaum ntawd yawg Paj Lwm thiaj li hais rau ob tug hluas no hais tias, ob tug hluas, neb hais tias neb yog ob tug pom kuv tus tub Tooj Xeeb ntawm no tua yawg Faiv Txiab tus tub Hawj no. Yog li no kuv thov nug neb hais tias, thaum lub sij hawm uas kuv tus tub Tooj Xeeb ntawm no tau tua yawg Faiv Txiab tus tub Hawj ntawd, neb ho mus ua dab tsi los es neb thiaj li los pom, thiab neb pom nyob rau lub sij hawm twg, nyob rau thaj chaw twg li? Thaum no ob tug hluas no thiaj li muaj ib tug teb rau yawg Paj Lwm hais tias, nyob rau lub sij hawm nag hmo thaum tav su ntawd, wb mus ua hauj lwm los wb thiaj li tau los pom Tooj Xeeb thiab Hawj nkawd sib ntaus sib tua nyob rau tom tog kev ntawm uas tsob ntoo moog loj loj ntawd ntag. Thaum ntawd wb pom Tooj Xeeb rho hlo nws rab riam ntawm duav siv los nkaug ua nws Hawj mas ntshav txhuav yaws xwb. Thaum ntawd Hawj cia li ua nruj nriaj nruj nriaj rau ntawd, ho Tooj Xeeb thiaj li tau khiav lawm. Yawg Paj Lwm thiaj li hais ntxiv rau ob tug hluas no hais tias, yog neb twb pom xeeb pom li neb lawm, neb kuj coj peb mus saib Hawj lub cev tuag los pob. Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, ciaj ces yuav tsum tau pom tus neeg, ho tuag yuav tsum tau pom lub cev. Yog li no neb puas kam coj peb mus saib Hawj lub cev tuag? Ces nyob rau thaum no ob tug hluas ntawm no mas ua tawv tws rau pem tawv tws rau nrad lawm ntag lauj. Xa ua nws ntsej muag mas liab ploog ho tawm fws lug lawm xwb. Ces nyob rau thaum no ob tug hluas ntawm no tsis pom qab yuav teb li cas rau yawg Paj Lwm lawm, vim rau qhov Hawj los kuj tsis tau tuag, ho yuav mus nrhiav ib lub cev tuag twg coj los dag rau lawv hais tias yog Hawj no los kuj tsis muaj nyob rau qhov twg lawm thiab lauj. Ces thaum ntawd ob tug hluas ntawm no thiaj li tsis pom qab yuav hais li cas ntxiv. Nkawd tsuas teb i i a a ho ua ntsej muag thim xem daws xwb ntag. Lub sij hawm ntawd yawg Faiv Txiab thiaj li hais rau yawg Paj Lwm hais tias, lub sij hawm twb dhau los mus tau ib hmo thiab ib hnub tav li no lawm. Yog hais tias lub cev tuag nyob rau hav zoov hav tsuag li ntawd mas, tej zaum tsov los cab los muab kwv mus noj lawm los kuj muaj, es koj haj tseem yuav kom peb mus saib lub cev tuag tau li cas? Yawg Paj Lwm thiaj li teb ntxiv rau yawg Faiv Txiab thiab ob tug hluas ntawd hais tias, neb hais tias neb tau pom kuv tus tub Tooj Xeeb ntawm no tua tub Hawj tuag no, ua li cas puag ta ho tseem muaj neeg pom Hawj nrog rau ib pab neeg nyob rau nraum kwj ha nrau no? Ces nyob rau thaum no ob tug hluas ntawm no cia li ua tawv tws rau ub rau no ho tshee na lawm xwb ntag. Thaum ntawd yawg Faiv Txiab thiaj li hais kiag tom no tuaj hais tias, nej cov ntawm ko cas yuav mus dag ua luaj li? Ib tug neeg twg twb tuag lawm es ho sawv tau rov qab los tau li cas? Ob tug hluas ntawm no twb pom kiag ntawm nkawd lub qhov muag hais tias Tooj Xeeb tau tua kuv tus tub Hawj lawm ntag, es nej haj tseem hais tias nej pom kuv tus tub Hawj no tau li cas? Puas yog hais tias nej yuav tuaj dag kuv tus Faiv Txiab ntawm no es kom kuv tso Tooj Xeeb zoo zoo xwb no? Nyob rau thaum ntawd thiaj li muaj kiag ib tug nrab neeg tawm tom cov niam cov txiv no qub qab los thiab thiaj los hais rau yawg Faiv Txiab hais tias, hais li no rau koj ua tswv zej tswv zos paub nawb. Teeb meem nram ntej nram qab kuv tsis nrog nej paub kuv tsis nrog nej pom, tiam sis mas puag ta wb ib niam txiv mus saib neej tsa puag nraum lub zos Tiaj Moog nraud los txog rau nraum kwj ha nraud no, wb tau pom Hawj nrog rau ib pab neeg muaj thaj tsam li ntawm kaum tawm leej lawv tau zaum nplawg pes ntia nyob rau nraud. Kuv tus kheej kiag ntag yog tus uas tau los nrog Hawj tham, wb tseem tau sib tham sib nug moo nyob rau nraud. Es tam sim no nej ho hais tias Hawj twb tuag lawm no, es yog li no koj ua tswv zej tswv zos koj ho sim xav seb ob tug hluas ntawm ko yuav tuaj tsim teeb meem rau koj los yuav tuaj tsim teeb meem rau peb lub zej lub zos no? Yawg Faiv Txiab thiaj li nthe nqho rau tus nrab neeg no hais tias, yog li tej lus uas koj hais los ntawm ko puas yuav muaj tseeb tiag? Yog hais tias tsis muaj tseeb tsis txhob lam tau lam los hais na, tsam kuv tus Faiv Txiab ntawm no zuas koj nrog lauj. Thaum no los tus nrab neeg ntawm no kuj teb nrov thawv rau yawg Faiv Txiab thiab xwb. Ces yawg Faiv Txiab thiaj li tig mus nug rau ob tug hluas uas tuaj dag yawg Faiv Txiab ntawd hais tias, yog li ntawd ob tug hluas, neb tuaj hais rau kuv hais tias Tooj Xeeb tau muab kuv tus tub Hawj tua tuag no, Ua li cas tus hluas tod haj tseem tuaj hais tias nws tseem pom kuv tus tub Hawj nyob rau nraum kwj ha nraud no. Yog li no tej teeb meem no yog ua li cas tiag? Neb sim qhia los rau kuv soj, puas yog hais tias neb lam tau lam tuaj dag kuv xwb? Ces ob tug hluas ntawd ntshai li ntshai ho nkawd cia li khiav tib sa los tom no yuav npaj khiav los ntag. Thaum no yawg Faiv Txiab thiaj li nthe nqho nws cov neeg los mus txhom kiag tau ob tug hluas ntawm no thiab ua tawv tawv rau nkawd, tsis pub nkawd txav taw li lawm ntag. Ua li cas tib lub sij hawm ntawd xwb txawm siv muaj ob tug neeg uas yog yawg Faiv Txiab pab no txawm siv vau nrov poog rau hauv av lawm. Xa ua ob tug hluas ntawd mas ntuav ntshav dhev ho nti ua lim ua lob rau hauv av lawm xwb. Thaum no ces cov niam cov txiv nyob hauv lub zos no thiab yawg Faiv Txiab los mas xam nawb nuv tawg qeej lees rau ub rau no ho yawg Faiv Txiab mas nthe nqho xwb ntag. Tib lub sij hawm ntawd xwb ua li cas txawm muaj kiag ib lub suab txiv neej yawg mas luag nrov li nrov tim ntug zos tuaj. Lawv mam li tig mus saib no ua li cas muaj ib pab neeg mas los zom zaws tim ntug zos los lawm ntag. Pab neeg ntawm no mas nqa riam nqa pas txhua nrho tes thiab lawv muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm leej nkaus. Ces nyob rau thaum no lawv thiaj li saib saib mus no ua li cas nyob rau ntawm pab neeg no ho muaj ib tug yog Hawj. Thaum no mas yawg Faiv Txiab ua ntsej muag thim xem daws ho yoob tag li, vim rau qhov lawv twb tuaj hais rau nws tias nws tus tub twb tuag lawm. Ua li cas nyob rau pab ntawm no ho tseem muaj ib tug zoo li nws tus tub thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd yawg Faiv Txiab thiaj li hais kiag rau nws tus tub Hawj ntawd hais tias, Me tub, puas yog koj? Lawv twb hais tias koj tuag lawm no, ua li cas koj ho tseem nyob no koj thiab? Es yog li ntawd puas yog koj tiag los tsis yog? Hawj thiaj li teb rau nws txiv hais tias, Txiv, ua li cas tej teeb meem me me li no xwb koj tseem ua tsis tiav thiab? Peb twb xav lawm hais tias ntshe koj twb ua hauj lwm tiav los no, ua li cas tus nyuag Tooj Xeeb no haj tseem muaj hmoo ua luaj li thiab? Yawg Faiv Txiab thiaj li hais rau Hawj hais tias, Es yog li no tej teeb meem ntawm no yog li cas tiag? Koj sim piav rau kuv mloog soj. Nyob rau thaum no yawg Paj Zeb thiaj li hais rau yawg Faiv Txiab hais tias, Kwv tij Hmoob, yog hais tias ib tug tib neeg twg uas saib tsis taus koj tus tub, es muab koj tus tub ntaus nqaij ntuag ntshav nrog no, koj ho puas pauj kev ntsim siab rau koj tus tub? Yawg Faiv Txiab thiaj li teb ntua rau yawg Paj Zeb hais tias, Yog hais tias lam muaj ib tug tib neeg twg tuaj ua saib tsis taus kuv tej me tub me nyuam, los yog hais tias tuaj ua saib tsis taus kuv tus Faiv Txiab no, ces kuv yeej tsis tseg nws txoj sia kiag li. Yawg Paj Zeb thiaj li hais ntxiv hais tias, Es yog li no kuv hais tias tus Tooj Xeeb ntawm no tau muab koj tus tub Hawj ntaus sab kawg li no, es koj puas yuav ntseeg? Qhov uas peb tuaj rau ntawm no ces twb yeej vim yog peb tuaj pauj kua zaub ntsuab rau koj tus tub ntag. Ces nyob rau thaum no yawg Faiv Txiab tseem xav ntev xav luv, tsis tau paub yuav teb li cas xwb, yawg Paj Zeb txawm siv rho hlo nws rab ntaj los thiab hais rau yawg Faiv Txiab hais tias, Tus Tooj Xeeb ntawm no thiab kuv tau ciaj yeeb ncuab los dua lawm. Yog li no hnub no kuv yuav tsum tau muab nws rho siav xwb mas thiaj li yuav tag. Nyuam qhuav hais tag nrho li no xwb, yawg Paj Zeb txawm siv rho hlo nws rab ntaj thiab dhia tib sa tom no ceev li ceev tuaj, tsa hlo nws rab ntaj los mus txiav tib teg kom Tooj Xeeb caj dab tu nrho no. Ua li cas thaum twg txawm siv muaj tib rab ntaj los thaiv nkaus nrov nreeb li no ntawm Tooj Xeeb xub ntiag li ob dos deb, xa ua yawg Paj Zeb rab ntaj mas thim fwv rov qab xwb ntag. Thaum no yawg Paj Zeb mam li ua zoo saib no, ua cas muaj tib tug txiv neej yawg laus mas plaub hau dawb paug ho hwj txwv ntev dhawv kuj dawb paug thiab xwb, sawv nres nroos ntawm Tooj Xeeb ib sab thiab hais rau yawg Paj Zeb hais tias, Ua ntej koj yuav tua kuv tus tub no, koj puas tau kev tso cai los ntawm kuv? Tus txiv neej yawg Hmoob ntawd hais li no rau yawg Paj Zeb tag xwb, nws thiaj li rho hlo nws rab ntaj los mus suam tib teg txoj hlua uas khi Tooj Xeeb ntawd tu nrho. Tooj Xeeb thiaj li plam plhuav txhos caug ntua thiab vau nrov toog rau hauv av. Vim rau qhov thaum xub thawj uas yawg Faiv Txiab lawv pab no tau muab Tooj Xeeb ntes coj los cuab thiab coj los khi, lawv kuj tau siv dag siv zog thiab lawv kuj tau siv qws coj los mus nplawm Tooj Xeeb, thiaj li ua rau Tooj Xeeb raug sab me ntsis me ntsis. Ces nyob rau thaum no yawg Paj Zeb thiaj li hais rau tus txiv neej Hmoob uas laus laus ntawd hais tias, Yog hais tias koj tsis xav tuag no kav tsij txav kom deb na, tsam ib me ntsis kuv muab koj tua nrog tus nyuag Tooj Xeeb ntawd thiab. Yawg Paj Zeb nyuam qhuav hais li no tag nrho xwb, nws txawm siv dhia rhees khiav ceev li ceev tib sa tod rov qab tuaj dua. Ho nyob rau tom no thaum ntawd tus txiv neej yawg Hmoob uas laus laus plaub hau dawb paug ntawd thiaj li tso plhuav tib tug nyuj ciab ya plho mus xa tib teg yawg Paj Zeb hauv siab, xa ua yawg Paj Zeb thwm fwv ho ntog qaug pes coog rov qab rau tod lawm. Yawg Paj Zeb thiaj li sawv tsees los thiab thiaj li xav hais tias, tus nyuag ntsej muag laus ntawm no yog ib tug neeg muaj txuj los sav, tos nws niam khav theeb thiab nws niam tiv thaiv tus nyuag Tooj Xeeb ntawd diam. Nyob rau thaum no Tooj Xeeb thiaj li sawv los thiab thiaj los txais nws rab ntaj ntawm nws yawg Paj Lwv tes, thiab thiaj li hais rau yawg Paj Zeb hais tias, tus txiv hlob, zaum ib kuv twb tseg koj txoj sia ib zaug lawm, tiam sis koj tseem tsis tau zeem thiab koj haj tseem tuaj txog rau ntawm no tuaj nrhiav plaub rau kuv dua. Kuv xav hais tias wb tej teeb meem ntawm no hnub no wb muab xaus tau lawm. Hais li no tag nrho xwb Tooj Xeeb thiaj li txheev kiag nws ib zaj khawv koob coj los so kiag rau nws rab ntaj tag nrho. Tooj Xeeb rab ntaj cia li ciaj ntsuab xiab hov ci ntsa thuav npaum nkaus li koj tawm ib lub teeb tso rau hauv ntag. Ces nyob rau thaum no yawg Paj Zeb thiaj li xav hais tias, ua li cas tus nyuag Tooj Xeeb ntawm no yuav txawj ib cov txuj txawv ua luaj li no thiab lauj? Ua li cas nws nyuam qhuav txheev ib zaj khawv koob so kiag rau xwb nws rab ntaj txawm siv ciaj ntsuab xiab li ntawd lawm? Tej no mas yeej tsis tau pom dua thiab yeej tsis txaus ntseeg kiag li. Thaum no Tooj Xeeb thiaj li dhia rhees tom no los mus, ho yawg Paj Zeb thiaj li dhia rhees tod los mus thiab. Tooj Xeeb thiab yawg Paj Zeb nkawd thiaj li tau dhia los mus sib ntaus sib tua tib pliag ntshis nyob rau ntawm lub zeeg tiaj ntawd. Ua cas tib pliag ntawd xwb Tooj Xeeb txawm siv laim tib teg nws rab ntaj los mus xa tib teg yawg Paj Zeb rab ntaj tu nrho lub hauv ntaj poob nthav rau hauv av, ho Tooj Xeeb thiaj li xa tib tsaug taw rau yawg Paj Zeb tsa tas hlo rau tom no lawm. Thaum no yawg Paj Zeb thiaj li xav tau hais tias, yog hais tias kuv tawm tsam tim ntsej tim muag li no xwb mas, ntshe kuv yuav tawm tsam tsis yeej tus nyuag Tooj Xeeb ntawm no. Cia kuv siv kuv zaj txuj kawg nkaus ntawm no seb puas yuav pab tau kuv tus kheej los xwb lauj. Yawg Paj Zeb thiaj li thau hlo hauv nws lub hnab los tau tib tug muaj zeej quav nyab mas luaj nkaus li cov me nyuam yaus uas 4-5 xyoo ntawd sab ncaj npab ntag. Yawg Paj Zeb thiaj li sawv tsees mus ncaj qha rau tom Hawj thiab hais rau Hawj hais tias, muab koj sab tes los rau kuv tam sim no. Yawg Paj Zeb thiaj li rho hlo Hawj rab riam ntawm duav los suam tib teg Hawj tus ntiv tes, ua nws ntshav ntws si los ho thiaj li muab tso nrog ob peb teev rau rab moj zeej ntawd tag nrho xwb. Yawg Paj Zeb thiaj li txheev tsuag tsuag nws txoj khawv koob ntawd tag nrho. Ua li cas Hawj tus kheej txawm siv ua tib tug zoo li cas ho qhov muag mas cus pes pliav rau ub rau no xwb. Lub sij hawm ntawd yawg Faiv Txiab saib nws tus tub Hawj mas ua li cas txawv txawv lawm. Ho thaum ntawd yawg Paj Zeb cia li nthe tib suab tawg ntho xwb, Hawj cia li dhia tib sa tom no tuaj mus nrog Tooj Xeeb sib ntaus sib tua sib txo siav. Nkawd sib ntaus sib tua tib pliag ntawd nthav na xwb, Tooj Xeeb thiaj li xa tib tsaug taw xa ua Hawj tsa taw hlo rov qab rau tom no dua lawm. Thaum no Tooj Xeeb thiaj li dhia tib sa tom no tuaj ceev li ceev rho hlo nws rab ntaj nkaug tib teg tom no tuaj rau yawg Paj Zeb no. Nyob rau thaum ntawd yawg Paj Zeb thiaj li tsawv hlo yawg Faiv Txiab lub ntsej tsho los thiab muab kiag yawg Faiv Txiab coj los thaiv nws hauv ntej kom txhawm rau qhov thaum uas Tooj Xeeb nws nkaug nws rab ntaj tod tuaj muaj muaj ceem li ntawd thiaj li tsis chob nws no. Ua cas tos nco no xwb, yawg Paj Zeb txawm sim hnov sov so ntawm nws plab tuaj lawm ntag. Vim rau qhov Tooj Xeeb nws xuas nws rab ntaj nkaug tom no tuaj xa tib teg yawg Faiv Txiab plab tshab plhawv ho nws lub hau ntsis ntaj ntawd thiaj li mus chob nplho yawg Paj Zeb lub plab ntxiv lawm thiab no na. Tos Tooj Xeeb rab ntaj ho nkaug chob yawg Faiv Txiab los, twb yeej vim yog Tooj Xeeb nws dhia tom no tuaj muaj ceem dhau lawm. Thaum nws tuaj twb yuav ti rau yawg Paj Zeb, ces yawg Paj Zeb mam li ho rub yawg Faiv Txiab coj los mus thaiv. Yog li ntawd thaum ntawd Tooj Xeeb thiaj li cheem tsis tau nws tus kheej, nws thiaj li rho nws rab ntaj los nkaug tib teg li ntawd thiaj li chob yawg Faiv Txiab lawm. Ces nyob rau thaum no Tooj Xeeb thiaj li tsa hlo hau mus saib no, ua li cas tus nres ntawm nws hauv ntej ntawd ho yog yawg tswv zos Faiv Txiab, ho nyob li ntawm yawg Paj Zeb ces ho nres rau tom yawg Faiv Txiab qub qab ntawd. Thaum no Tooj Xeeb nws thiaj li rho hlo nws rab ntaj los, yawg Faiv Txiab thiaj li txhos caug ntua ho ob peb rua ncauj ntshav mas ntws si ntawm qhov ncauj los thiab thiaj li vau nrov toog rau hauv av. Ho nyob li ntawm yawg Paj Zeb ces thaum ntawd nws kuj txhos caug ntua thiab muab tes pov rawv ntawm nws lub plab lawm ntag, ntshav mas ntws si los lawm xwb. Ces ub, nyob rau thaum no tus tswv zos Faiv Txiab no tau tuag lawm lauj. Thaum no yawg Faiv Txiab cov neeg ntawm no thiaj li los muab yawg Faiv Txiab lub cev nqa coj los mus tso rau pem no lawm. Ho nyob li ntawm Hawj thaum uas nws pom nws txiv zoo li no lawm, nws thiaj li ua luj luas ho sawv los sawv nkag los nkag, quaj yuav los mus rau pem nws txiv lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm thaum uas lawv muab yawg Faiv Txiab lub cev no nqa hlo mus xwb, Tooj Xeeb cia li muab nws rab ntaj los laim tib teb tom no los mus, yuav xa ua kom yawg Paj Zeb caj dab tu nrho ntag no. Tiam sis ua li cas thaum ntawd txawm sis muaj tib rab ntaj ya plho qhov twg tuaj txhos ntxiv nrov nrawv rau ntawm Tooj Xeeb hauv ntej xa ua nws ib cheeb tsam ntawd mas ncho pa luj npaum nkaus li dab tsi xwb, xa ua Tooj Xeeb thim fwv ob peb ruam rov qab rau tom qub qab tom no. Thaum ntawd Tooj Xeeb mam li tig mus saib qhov txhia chaw no, ua li cas tsis pom muaj ib tug tib neeg nyob qhov twg li. Tib pliag ntshis ntawd xwb, txawm sis muaj tib tug txiv neej yawg dhia rhees puag saum ntsis ntoo los txawb ntua rau ntawm Tooj Xeeb xub ntiag ntawm no, xa ua nws av ncho pa luj xwb. Nyob rau thaum no Tooj Xeeb mam li ua zoo saib no, ua li cas tus txiv neej yawg ntawd txawm yog ib tug thaub Suav, tib tug ntsej muag tsaus nyos ho tuaj hwj txwv dub nciab xwb. Nyob rau ntawm nws cov plaub hau muab ntxias tau tib tug moj tuam ntev ntev suav yiv puag nram duav, tiam sis nws muab kauv rov qab rau saum nws lub caj dab lawm. Tej caj npab tes taw mas loj li loj ho ntug li ntug xwb. Ho nyob rau ntawm nws ob sab caj npab thiab nyob rau ntawm nws lub hauv siab mas txaij zees xwb ntag. Vim rau qhov thaum ub tus thaub Suav no tau mus nrog cov txiv hauj sam nyob, ces cov xib hwb hauj sam no thiaj li nkaug tau ib co khawv koob rau ntawm nws lub cev ntawd no na. Yog ib tug thaub Suav uas loj siab thiab muaj zog heev. Ces lub sij hawm ntawd tus thaub Suav no thiaj li rho hlo nws rab ntaj hauv av los thiab thiaj li hais rau yawg Paj Zeb hais tias, thov txim ntau tus phooj ywg, vim rau qhov kuv tuaj tau txog lig zog lawm, nyaj koj tus kheej tsis ua li cas pom. Yawg Paj Zeb thiaj li tau mloog mloog tas thiab thiaj li tsa hau mus saib no, ua li cas tus thaub Suav ntawd txawm yog nws tus phooj ywg uas hu ua Som Yej no ntag. Es yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li lwm Tooj Xeeb ntu no kuv dab neeg Hmoob muab tham nyob los mus cheem tseg li no ua ntej xwb. Cia peb mam li ho sib ntsib nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Ua tsaug ntau.